Hoy saldremos despacito a la calle a pasear. No se me ocurre nada, porque se me han acabado las rimas. Tengo la mente congelada como la nieve en las colinas. Con la mitad de un periódico hice un barco de papel. En la fuente de mi casa lo hice navegar muy bien. Llegó la primavera y mi madre se altera. Y con tanta alteración me he llevado un bofetón. Pero no tiene razón. Me dice mi mamá que aún soy muy niña, pero no puede ser porque la entiendo. Ya llego a coger lo que yo quiero. De mayor me gustaría viajar y grandes historias poder contar. Altas montañas quiero escalar y el cielo poder tocar. Mares. Hago un poema, es un dilema, aunque mola mogollón porque lo hago con el corazón. Me cuesta mucho hacer un poema o una canción, ya que no tengo mucha imaginación. Alicia se acuesta con los pies fríos, no entran en calor, siempre los tiene fríos. El conejo Riz, su mejor amigo, le regala unos pelucos rosas y amarillos. Hoy hemos ido a un partido de fútbol. Después del gran sol hemos marcado un gol y, como no, la celebración del campeón. Hemos jugado un montón. Había una mariposa que en una flor secosa vuela libre sin fin, como en el mar nada del pie. De 1000 colores es, ¿y tú cuántos ves? Una hormiga sale corriendo como un bombero. Su llanto huele por el aire y el corazón. Usando las pies, utilizando la cabeza para pensar. Si la basura quieres tirar, antes tienes que separar, porque hay que reciclar, 4 bolsas tendrás que preparar. En el contenedor azul tirarás el cartón que ya no utilizarás. En la playa junto al mar hay que olas tan profundas, y si estoy a solas, iré junto a las olas. Corre, corre unicornio, corre, corre sin parar, hasta un lugar muy bonito y con ganas de llegar. Vuela, vuela suavemente bajo el ala de tus alas entre nubes del coral. Esos ruidos molestan sin más, que paredes estarme y sea por un solo lugar. Todas las noches lloro sin parar, porque no para ya. Me tapo fuerte los oídos, poderosa, porque no le dejan por la vida. Cada vez que me llamabas en cuando me decías que tenía el corazón de oro, cuando me despierto me faltan tus mimos, cuando me acompañas en lo bueno y en lo malo. Bajo el mar encontré un calamar y de repente vi a unos marineros que lo querían capturar. Pero gracias a Dios no lo pudieron pescar. Era el año 2009. Recuerdo esperar muy nervioso, que era viernes 13. ¿Qué te parece? Detrás de una puerta estarían 2 mujeres que mi vida cambiaría. Una recién despierta y otra medio dormida. Los dibujos son líneas trazadas sin sentido, pero cuando llegan a su destino forman un dibujo bonito y divertido. Por fines de día me levanto con alegría para empezar este día. Qué bonito es el mar cuando salgo a navegar, no paro de saltar como los delfines en el mar.